öelda ei ole, parandage väikesed vead. Kindlasti ei ole ma kuulikindel, aga ma ei karda liikuda kappa, kes on Vargamäel istub ja seaduseid välja mõtleb, õieti seadusetuseid välja mõtleb ja meile pähe määrib. Samas Veiko ei õhutanud meid üles mässule, ta õhutas meid seisma enda vabaduste ja õiguste eest, mis on meie käest seaduse vastaselt ära võetud või vähemalt üritatakse ära võtta. Aga Daniel rääkis selle lahti, et kõik see on tegelikult seaduse vastane, mis nad teevad. Kui me millegiga nõustume, siis tuleb kohe järgmine ja hullem piirang. Sellepärast ei tohi nõustuda ka nende pisiasjadega. Valdav osa inimestest, sõpradest, tuttavatest panevad selle lapi endale suhu ainult sellepärast, et nad saaks seal poes vaikselt ära käia, et keegi neid ei tüütaks, et nende päev läheks ruttu õhtusse. Aga kui nõustutakse sellega, kohe tulevad järgmised, varsti ongi need passid ja kontrollid seal uste peal, et nende passidega ei saa kindlasti mingil juhul nõustuda. Kellel nad on, kellel ei ole, et minul ei tule seda kunagi olema ja ma ei lähe üldse sellisesse kohta, kus seda passi nõutakse. Muidugi veel parem, kui ma kuskile sellisesse sisse astun, kui ma suudan selle toidu ära tellida või korvi täis laduda, siis ma lihtsalt jätan neile selle sinna, et ega maksma kohe kindlasti ei jätta. Ja muidugi nende hirmudega on sellised lood, et hirm tuleb ja hirm läheb, et ka minul oli paar nädalat hirm, kui hakkasid silmad avanema, ma sain aru, et seda viirust tegelikult võib-olla ta isegi on olemas, ta ei ole kindlasti ohtlik mitte kellegile. Aga ohtlikud on küll kõik need meetmed, mis on ette võetud ja Eestis on küll siiamaani veel suhteliselt rahulikult ja vaikselt jäänud. Aga kui me allume ja kui rahvas välja ei tule, siis kindlasti ei jää see sedasi, et kõik, mis tuleb, kõik, mis on Austraalias, jõuab ka siia varem või hiljem, kui me ise laseme sellel tulla. Ja muidugi valimised on teine selline asi, et kui valimised midagi elus muudaks, siis oleks valimised keelatud, aga kuna meil on jäetud ainult halvad valikud, siis tuleb valida praegu ja tuleb üritada selle süsteemi vastu võidelda nende relvadega, mis meil on. Neid on muidugi väga vähe. Rõõm on näha seda, et kes on kurjusega lepingu sõlminud, ega neil ka nii hästi ei lähe. Vaadake kas või neid majapilte, milline ta välja näeb, ta oli kena naine enne, milline rääbakas ta praegu on, kui ta on sõlminud mingisuguse lepingu, ma ei tea kellega. Üks läheb üles ja teine läheb alla. Kui on all veel midagi tegema, siis tuleb. Väga palju ei olegi rohkem. See on paraku nii, et paraku mingid teevad. Ega me keegi ei ole jumal. Väga palju sadade kaupa on mõeldatud selliseid tuttavaid ja sõlmunud, tegelikult kõik teavad, kuidas need asjad lähevad, aga kõik lihtsalt kardavad välja tulla, et sa loodavad, et see läheb mööda, et keegi teine teeb ära, tegelikult ei tee, kui me ise seda asja enda kätte ei võta, siis mitte keegi ei tee seda ära. Aga mina ei tahaks siin praegu olla, aga ma saan aru, et kui valgel ei ole tulevikku, sellepärast ongi, ma ei ole kindlasti kuulikindel, ma ei ole surematu, aga ma ei karda neid, sellepärast et kaotada on tunduvalt rohkem. Me praegu mitte midagi ei tee, siis mõne kuu pärast me vaatamegi neid tänavaid, kus me praegu saame meelt avaldada läbi trellide juba kuskil. Et eks ma ei ole muidugi mingi jutukäe mees, mõtted on nüüd käest ära kadunud, aga enamuse ilmselt sain ma öeldud, et tore, et te siin olete ja tore on näha ka nii palju mehi, et ma olen ise Eestis esimest korda mingil meeleavaldusel, või tähendab mitte mingil, aga üldse meeleavaldusel reeglina ma olen teisel pool lahti olnud, ka seal on naised valdavas enamuses. Aga rõõm on näha, et ikkagi tuleb ka mehi välja järjest rohkem. Ja see, mis siin enne räägiti kaitseväe kohta, peab küll üldiselt paika, et seda kaitsetahet millegipärast nõrgestatakse täiesti tahtlikult. Ja et inimesed sealt massiliselt lahkuvad, aga inimesed ei lahku ainult sellepärast, et nad ei taha neid süste ja lappe. Inimesed lahkuvad ka sellepärast, et ka seal inimesed, kaitseväelased, ohvitserid, neil on ka mingid aastad, nad ei ole rumalad. Ja nad ei taha lihtsalt seista ega kaitsta seda seltskonda, kes selle Vargamäe seal hõivanud on ja sunnivad peale enda, ma isegi ei oska, mis asja. Seadused need kohe kindlasti ei ole, et puhas alistamine, mida nad üritavad teha. Ma ei tea, kelle käske nad täidavad, kellega nad seal lepingud on sõlminud. Ka Brüssel on seal kindlasti üks osanik, aga kas see veel kõik on, et tundub küll, et ma ei tea, on need maapealsed või maa-alused jõud või kosmosest või kust kohast, aga kindlasti mitte valged jõud need ei ole.
see paistab ka nende nägudest ja silmadest välja, et keegi nad ei julge isegi rahva sekka tulla ega rahvale enda nägu näidata. Olete te näinud neid kuskil poes või tänaval kõndimas? Mina küll isiklikult ei ole. Aga jah, siis ma siin tühja juttu ikka räägin ja teate seda kõik isegi. Sain südamelt ära öelda ja kena päeva teile.